tse leshome ka Spar. Tlhodisano e fela ka la 6 October. Reka sesebediswa sefe kapa sefe se nkang karolo mme o swipe karete ya hao ya di-rewards. O ipehe monyetleng wa ho hapa. Jwalo ka 1 kg 40% fat stock country spread ka R43.99 fela. O boloka R14 ka di-rewards. Kapa 5 roses Ceylon blend Techless tea bag spaghetti ya tse 100 ka R59.99 fela. Ditheko tsena di fela ka la 6 October. Ho na le dipehelo. Meetlo ya rona e fapaneng. Setso sa rona le history ya rona ke tsona tse re bopang hore re be ngata nang mo jalo ka ma-Afrika Borwa. Jalo ka ha re keteka setso, re hetla re sheba dilemo tsa 30 tsa demokrasi. Ebile re keteka maphelo a bahale ba rona ba lahlehetsweng ke maphelo a bona bakeng sa tokoloho ya rona. Kgweding ena ya setso, ha re tadime moo re tswang teng jalo ka naha, re amohelaneng ka meetlo ya rona e fapaneng, re bope ngata nangwe, mme re phahamise moya o ubuntu o re tsebahalang ka ona. Setso sa rona ke moetlo wa rona, ke ona motheo wa rona jwalo ka batho. History ya rona, nalane ya rona, setso sa rona. Molaetsa o tswang ho mmuso. Shoma mabedi le motso le monga ka morao hora ya borobonga. O mametse lenaneo la makgulong a matala ho Lesedi FM. Motho motle ke bua le wena o le hahao ka tlung ka jeno. Ke bua le wena o le ka koloing. Ke bue le wena o le mosebetsing. Ke bue le wena o mametse lenaneo lena ka ditsejana. E ba le pelo e thabileng ke a o kopa. Ha Modimo a sa o hlononofaditse ka bana, a o hlononofaditse ka mosadi, a o hlononofaditse ka monna, e ba le pelo e thabileng. Ha o monate re be hona jwale ha ona ya buisang e mong. Ha o monate re be ha o lapeng ba pheha pele ba je ba qete. E ra ba qeta ho ja ba hlatswe dipitsa ba di behe mono. Ha o fihla o fumane ho sena dijo. Metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga. Wena mantswe o dule o a beile. Slam Fang Seibasa, botlefete botleva, o tseba haholo, o tshwara yenwa ya tsebang haholo. Ke mona o sa tseba haholo. O sa tseba haholo. O utlwisa bohloko bona bo tibileng jwalo ka motswadi. Ke kgola o nahana hore bophelo ke rehearsal. O nahana hore bophelo ke rehearsal. Bophelo a se rehearsal ngwanaka. Re buile ka taba eo bekeng e shweleng. Re tla bua ka yona hape ka tsatsi le leng le mofokeng e motlenwa Moramaine. Wena mpeile ke na le wena Kobo, le wena ke a bona ka jeno ka Ramakgulong Matanki, ke a bona Tshakela, ke o shebile hona jwale re tshepile wena fihlo ka Ramakgulong a matala mo fihli. Oh, ke le shebile hona jwale ke na le lona. Metsotso e 26 hantle fela ka morao hora ya borobonga. Bohlale Botshwara monga bona. Ha o telle ausinyana ho lokile. O sale motjha, o na le matla. Ha o telle moshimanina. Ho lokile. Tsatsi le leng bohlale bona, botla motshwara. Tsatsi le leng bohlale bona bo nahanang hore o ka hare ho bona. Tsatsi le leng botla mofanyeha. Bona bohlale bona a tjho jwalo maele a puo sa Afrikaans hore tsatsi le leng bona bohlale bona ke bona bohlale bo tla o fanyeha. Hape ho ba le montse 25 ho ya le montse 40 le metso e robonga tshwaetso ena hape tjhaba sia ke a dumela Jesu ke a dumela o tjho jwalo monnenwa Sipho Makhabane. Motho motle metsi ya rona makeishene a rona dibaka tsa rona tsa mahae di a kula. Metsi eo re phelang ho yona ha re keke ra ema ka maoto. Ra bua nnete ha re keke ra ema ka maoto.
Ga re ke ra bontsha bana bana tsela. Ra bua le bona. La o le thata ke a tseba. E mongwe tla re nna ke buile le wa ka o ntlotse. Ho na le bothata mahaeng mo re phelang teng. Ho na le mathata metseng le makeisheneng. Ha o bala ditaba tsena, ho thwe mahaeng teng. Mono ya. Maine re phela nakong e nngwe e makatsang. Re phela nakong eo jwalo ka ke tshona jwale. Eo bana ba rona ba nahanang hore ho ba comfortable ke ona ntho e nepaetseng ho etsa tsona ntho tsena hore ntho e motho a etsang a tawe. E le ngwana 15 years, 16 years, 17 years. A re wa tswa ke comfy, ke cool. A re ke cool. A re ho cool ha ke etsa tjena. Ntshwarele motho e motle hape bekeng ena. Hai, Puka, ke a o lata hona jwale, ke tla ho wena ngwaneso. Jo! Ha! Malebongwe, angeke kuphele. Motho motle re na le bothata, mme bothata bona re sa bo rarolle. Ha se yona, magaleng he ba le petroleum jelly. Moramaine, monnenwa eo ke neng ke bala buka ya hae, ke tla ho wena jwale mofokeng e motle. Ke tla ho wena ngwana ya ratwang ke lehodimo. Ke le kheng khaba ba lempa bothata boteng. Ka kata maine hle monna. Ntate motang dintho di eme hantle, empa motsuona ona le bothata. Hallelujah. Bothata bo le motsumona. Ntate motang re ha o ya le khepela 324. Hey. Ka kenkele khala nke ke ka dipudi. Jwale ntate motang ha o ya ho 324. Mongodi hore batho ba motsona ba ne ba batla tharollo. Ba batla karabo. Hallelujah. Empa bothata ba motsona ke hore batho ba hlokang tharollo. Ho na le dintho tseo ba hanang ka tsona. Hallelujah. Ntate motao selele khepela 324. Buka ke ya bobedi ya marena, kgaolo ke ya bobedi. Re qala temaneng ya 19 324 ke yona ntate. Ya moruti wa ka. Ya ba banna ba motse ba re ho Elisha. Motse ona o dutse botleng. Jwalo ka o bona monghadi. Empa metsi a mabe menaha inyupile. Ha! Bare ho Elisha. Motsona dutse botleng. Maine. Wana motsu dutse hantle, hona le di mine, hona le mesebetsi, dutse hantle, hona le bahlankana le barwetsana ba batle. Motsona o dutse hantle. Tsama ntate. Motsona o dutse hantle. Elisha mamela re dutse hantle. Re na le di townhouse, re na le di mansion, re dutse hantle, re dutse hantle. Tsama ntate. Empa bothata ke bona Elisha. Kore metsi a motsona mabe. Metsi a mabe. Menaha inyupile. Naha inyupile. Moruti maile potakang ena ntate motanga potakang ena Afrika borwa e dutse hantle. Empa Empa metsi a mabe. Ntate motanga ha re batla ho kgodisa dipelo tsa rona metsi a mabe. Hallelujah. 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 Amabi. Ntate motang haba hani metsi ate. Haba re komello ete. Ba re metsi ate. Hallelujah. Bothata hanwe. Amabi. Ntate motang ke tsebe na ke motsofe.
yo momamedi ya ka kena ngare he motho wa rona metsi a mabe bua ntate ya ka supanga le barwetsana le bahlankana bashanyana le banana he ba phela bophelo bo bohlafwa ka tsela e kgethehileng ba etsa ntho ba e ratang ka nako ba e ratang ha ba mamele motswadi ha ba mamele le batswadi ba ba ntate Motaung sheba bona ba tšhabana ba hore ba tshepileng nakong ena e ba e ratang e ba reng ke Spring Day jwalo tlo shebela bohlano le Moqebelo o bona ntate Motaung ntho ba e etsang wa bona makoloi ya baeti a tletse bona ba hlodisitse ka difestere jwale ho letsitswe mmino phamela ibile ho nkuwe mabotlolonyana matala ha ke tsebe ke bone le leng tjena ho na le ntho e ka reng kalaka ka hare ya bafeta nna ke ditsebe ntho tse maine ka utlwa ke maketse e mongwe wa feta ntate Motaung ke kantorong o coverile mo maine nake monotwana o itsente bathong ho thekesela tjena ho tshwere le botlolwana shame ka mo utlwela bohloko ka re metsi yana ba ya ho ikubella ho mang kapa mang yes sa bophelo bo beteng letswai le ne le sebedisa ho thibela ho bola Elisha ore tlisa lefiswana le letjha ke batla kelello e tla kena dintho tse phethahetseng ho yona ke batla lefiswana le letjha ke batla kelello e ntjha ha ke batla kelello ya kgale ntate Motaung wa tseba nako tse ding ntate Motaung moruti wa ka nkile ka utlwa motjhaemo ba mo kgalemella ho tsuba okay e le ngwana na le dilemo tse 10 le na le motso le mo maine ka sebete se se ka a tlamezolo e telele ke paki ke mmone yes ibile a itshwere ka monanona o tshwara mpene le ona o motona bua ntate hle abonella yeno ngapela ya riena ke cash fire moruti maine o bua ka eng ke ntwe ke itlhile ke go patshwarela eba hona le motho ke mahata di cons are ke cash fire ntate Motaung o letsane mongari jale yena ke cash fire ke eme thokwana man are ke cash fire ntate Motaung a re yena wena mona o le mokananyana wa tsuba ntsheka o bolaya la ka o bodisa matshwafo ke nka mantswe ya ntate amen moshanyana ha ala ba utlwana hore bua maine hore ntate molwaka o hlokahetse ana le 97 antsa hula baby ka mokgwa o le mong a le 97 a hula baby a re jale a e otla ebile a e tswa ka lekakana a re ntate molo ha bolawa ke matshwafo o itlhokahalletse fela robetse jale ntate Motaung ntatenwa o tshwenyehile ka bophelo ba ngwana ena ngwana yena o hana ka dikolobe moruti maine ntate Motaung kolobe ya hae ha batle letho ka yona fariki ya hae o e baballe man o saitsa ka mpasha le yo a re yona ke ntate Motaung na le batho ba tla o lwantsha ha o batla o tlosa kolobe ho bona yes ntate Motaung a re ke le bua nnete lenaneo la makgulong a matala bua ntate ho na le bana ba rona ye tlare ha o mo kgalemella bashanyana o mo kgalemella banana o mo jwetsa ngwanaka ha o sone dilemong tse o mo bolella ngwanaka a ko o ithate yes mmele ona o bele sehlabelo se monko monate ho Jehova hallelujah o mo rekela diaparo mo rekela ntho a e hlokang bothata ba ngwana enwa ke boitshwaro ngwana enwa ke re le ha o ka wa mo omanya wa mo tshwara ka letsoho
wa motlosa o moshanyana eno yana ya tlileng yo mmona mo beile le borikgwe ka tlasa marao moshanyana eo ya tlo utlwana le ngwana hao a pere ka tsela e be o tla kgona mohlokolo Maine a sa kgone le o apara hantle Maine ntate Motau a sa kgone o ipeha hantle jwale ngwanana ha o motlosa o hana ka kolobe ya hae o hana ka kolobe a kampa romella moshanyana na molaetsa re ntate wa ka hore ko o lahle mara nna ntse ko ga hey Motau bana ba nna baby ke tla shwa mo o shwelang teng a ke lutlwe a re ntate o re ko o tloele ntate o re ko o lahle ko o dampe empa nna ke a o rata nna ebile sabile ntate Motau ngwana wa 15 years o bitsa moshanyana wa 17 years a re ho yena ke hani ya eng Maine hle le hani ke a bona o sa mmitsa habi Maine yena e tloba habi wa ha sa mmitsa habi hela hey metsi a baba hallelujah tsena ba hana ka dikolo ke shebile na pomo e leng teng ntate Motau ha le khutla papatsong ke kopa sefofane sa hao moruti wa ka se ke se fihle se dula ho 824 a ke re ile ho 324 jale re a eketsa ka makgolo a mahlano fela re ema ho 824 ha re tswa papatsong a re ke re eme mona ntate Motau bana ba re tlisa Elisha re tlisa lefiswa ho bane nga batlile le letsha ntate Motau bana o batla hore ha le atamela ha be re batla phethoho re tshwanetse re dumelle kelello e ntjha yes sir hobane mathata hona jwale a ke ka aluswa ke kelello e a tlisitseng Maine o re ke batla lefiswana le letjha wa bona lapa le ha le tloloka nna le Maine tshwanetse re ntjhafale dikelello hallelujah e ba re ditlolo tsena tsa rona tshwanetse di peletse mme ntho ya o le Maine kakata re ke tla ya ho ntate ke tla re ho yena ke sitetswe le hodimo le wena ke sa tshwanela ho itswa morwa wa hao ke ho yona moruti Maine ba fihla naheng ya Bagergesene e tadimaneng le Galilea ya ra Jesu a theotse fatshe a kgahlanyetswa ke monna e mong wa motse ya na le mbate Maine man ala safari ku ha ka tere asa dule le tlu asa dule le tlu Motau monna ene se le khale mo re yang teng ke mona mo mame ya hle moruti Hey. 32 mohlapi wa dikolobe tse ngata Maine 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 a re ba hana ka dikolobe empa ba batla o rarollelwa mathata
la lentswe la modimo fela ho lokile Maine. mohlape o ne o le teng haufi wa dikolobe Yo. Ba mo rapela. Ba kene ho tsona. Aba ba dumelle. Ba kene ho tsona. Aba ba dumelle. Hey. the tree ba kena dikolobeng Mme mohlapi wa mathela selomong wa itiela letsheng mme wa bipe. re ba busitseng ha ba bona ho entsweng Maine. mme ba ya bolela motseng le naheng ya batho ba tswela ho ya bona ho sa boraro sa lefu mona Afrika Borwa empa o ka nka bohato. Lucky Star ka tshebedisano mmoho le South African Heart Foundation e bona ho thusa kala ka dijo tse lwantshang lefu la pelo. Tshola Lucky Star Pill Charts e ralellaneng ka di-omega 3 e loketse pelo le boko ba hao. Ikwetlise kgafetsa mme ha o ja dijo tsa phepo e nepahetseng di ka thusa ho thibela lefu la pelo. Nka taolo ka Lucky Star hobane pelo le boko bo phetseng di bolela bophelo bo botle. Hey, Moramaine. Ya ntshwara gore jwale se ke mametse o ya ka mo tsamang ka teng ka Bibele yana ke tsuile. Hey. Ya moruti. temana ya 37 Ya moruti. Ya ba batho bohle ba ka mathoko a naha ya Bargesene ba rapela Jesu hore a tlohe ho bona hobane ba ne ba tshwerwe ke tshabo e kgolo.